khi hlua khau kom ruaj ruaj, yuav mus caum yus kev npau suav. Khi hlua khau kom khov kho, kev npau suav yus thiaj mus txog. Txoj hau kev txawm yuav deb, lub qhov muag ntsia tsis pom los kuv yuav mus kom txog. Lub hom phiaj tseem tshuav ntev, tau txoj kev tsis yooj yim, txawm nce siab thiab yuav qis, yuav tsum tuav lub siab khov kho. Ntog tsawg zaus sawv rov los, tig xub ntiag rau tom ntej, txhob mus khev yav tag los. Yuav tsum ntseeg yus tus kheej, yuav tsum ntseeg yus lub siab, txhob mus mloog leej twg hais, txhob mus ntseeg leej twg ntxias. Yuav tsum caum koj lub hom phiaj, kev cia siab thiaj mus txog, tsis yog hnub no yeej yog hnub ntawd. Fim hawm txog niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob nyob pem toj roob txhua lub hau hav, nyob hauv daim av lub teb chaws Nplog no, uas hmov thiab tshua txhua leej. Ntawm no kuv koom tsheej teej, tus sawv cev ntawm lub teej Hmoob Tswv Ntuj txheej tiam 21, zoo siab hnub no tuaj ntsib niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej, thiab tuaj teb Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog Liab cov lus tau tshaj tuaj rau peb Hmoob ua YouTube thiab Facebook coj los ua tseej tswj yog kas moos, tsim txoj kev phem yog koj kas haib, rhuav tshem peb Hmoob lub neej, thiab tus Nyab Laj, tus Suav tsis lam qee thiab faib daim av lub teb chaws Nplog no rau peb Hmoob hlo. Muaj xws li nram no: Ib, Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog rau tus tsoom fwv Nplog Liab muag teb muag chaw tau ceeb ras txog tus kab mob kev nkeeg ntawm pej xeem Nplog thiab hauv daim av lub teb chaws Nplog no lawm. Vim Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog rau tsoom fwv Nplog Liab muag teb muag chaw thiab Nyab Laj Liab noj teb noj chaw, yog tus tsim thiab tus tseb tus kab mob kev nkeeg zaum no rau pej xeem Nplog thiab daim av lub teb chaws Nplog no tsuas muaj loj hlob zuj zus. Peb Hmoob thiaj sawv los cheem thiab thiaj sawv los kho. Yog peb Hmoob tsis cheem tsis kho tus kab mob kev nkeeg zaum no, 20 xyoo tom ntej daim av lub teb chaws Nplog no yuav zoo mus li cas, thiab peb Hmoob nrog pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg yuav nyob mus li cas? Ob, Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog rau tus tsoom fwv Nplog Liab muag teb muag chaw tau lees thiab tau qhia rau peb Hmoob thiab pej xeem Nplog hauv daim av lub teb chaws Nplog no paub yam meej tseeb tias tswv tswj tswv kav thiab tswv teb tswv chaw ntawm daim av lub teb chaws Nplog no yog lwm haiv neeg xws li yog tus Nyab Laj thiab yog tus Suav. Ntawm Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog rau tus tsoom fwv Nplog Liab muag teb muag chaw, yog tsoom fwv moj zeej xwb tsis muaj ntsuj plig lawm. Peb, Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog Liab tau hais tias rhuav tshem peb Hmoob lub neej, kom paub tias peb Hmoob raug quab yuam caij tsuj, tsim txom txom nyeej txom nyem, tsis sib hlub sib ntxub sib faib sib cais pab pawg, tsis sib hum xeeb thiab tawg tshwj tag ntawm peb Hmoob hauv daim av lub teb chaws Nplog no, thiab peb Hmoob nyob rau txawv teb chaws uas peb Hmoob tau paub thiab tau pom ua ntu zus los vim yog peb Hmoob tsis muaj lub neej Hmoob, peb Hmoob tsis muaj nom muaj tswv Hmoob, peb Hmoob tsis muaj lub teej teb chaws Hmoob, peb Hmoob nyob txog qhov twg tsuas ua luag qhev, ua dev raws nqaij thiab zov luag tsev xwb, thiaj zoo xws li niaj hnub no. Lub neej Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog liab Moj Zeej tau hais los ntawd, tsuas yog Nyab Laj liab noj teb noj chaw lub neej xwb kom paub txog. Plaub, kom thoob tsib yam meej tseeb tias peb Hmoob ua xwm nkaus tsoom fwv Nplog liab, tus neev taw ntiab thiab lawv tus tsoom fwv Nplog dawb, tus Fab Kis thiab tus Meskas kom tawm hauv daim av lub teb chaws Nplog no mus. Yav tag los yog txoj kev ua txoj kev taug, lub neej thiab txheej tiam ntawm tsoom fwv Nplog liab. Vim tsoom fwv Nplog dawb nrog tus Fab Kis thiab Meskas coj txoj cai phem tsis ncaj ncees, nyiag nyiaj teb chaws, noj teb noj chaw, cais pab cais pawg, quab yuam caij tsuj tsim txom pej xeem Nplog nyob txom nyeej txom nyem, tau txoj kev kub ntxhov, tau txais txoj kev liam sim, tsis muaj neej sim tsheej kaj yog xeem khoom puaj phais, tsis muaj kib teem neej yog a na khov, ua rau pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg puas tsuaj lawm yam coob kawg kiag, thiaj tshwm sim ntsug tsov rog Nplog kwv tij, tsov rog Nplog dawb thiab Nplog liab, los yog ntsug tsov rog Nplog Nyab Laj thiab peb Hmoob hauv daim av lub teb chaws Nplog no uas tau hnov thiab tau paub los. Hnub no yog peb Hmoob txoj kev ua thiab txoj kev taug, yog peb Hmoob lub kee lub tiam thiab lub zim txwv Hmoob los txog lawm. Peb Hmoob sawv los ntiab thiab lawv tus neeg phem muag teb muag chaw thiab noj teb noj chaw kom tawm mus hauv daim av lub teb chaws Nplog no ib yam nkaus. Tsib, Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog rau tus tsoom fwv Nplog liab muag teb muag chaw thiab tus Nyab Laj liab noj teb noj chaw tau teeb thiab tau sau txoj cai phem los tswj tsav thiab kav daim av lub teb chaws Nplog thiab pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg, quab yuam caij tsuj tsim txom tau txoj sim daim av lub teb chaws Nplog yog tham lais, tau txoj sim pej xeem Nplog yog tham lais, tua rhuav ntxuav peb Hmoob hauv daim av lub teb chaws Nplog thiab peb Hmoob nyob rau txawv teb chaws puas tsuaj lawm yam coob kawg kiag. Hnub no peb Hmoob muaj lub neej tshiab, muaj txwj lij tshiab yog lab thib mais, muaj keeb coj tshiab yog lab npoj mais, thiab muaj cag leej keeb tshiab yog nab nyub npais mais. Yog coj zoo ua zoo txoj cai zoo, yog coj ncaj ua ncaj txoj cai ncaj, thiaj yuav zoo thiab thiaj yuav phim rau peb Hmoob thiab pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg hauv daim av lub teb chaws Nplog no, thiaj yuav tau txais lub neej sim koob pheej yog xav khoom xab mawv phaj, muaj lub kib teem neej zoo yog a na khov, nyob kaj thaj yaj nyob keeb thaj yeeb mus ib sim, thiab yuav los pauv hloov txoj cai phem txoj cai qias hauv daim av lub teb chaws Nplog tam sim no kom ploj kom tag mus rau hnub coog hli kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom ib sim kawg. Rau, Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog liab, yog Hmoob tig ntsej los mloog tig muag los saib, luag tsoom fwv ntiaj teb txoj kev coj thiab txoj kev hlub luag tsob neeg, luag cov pej xeem xws li nram no. Kuv yog Hmoob, kuv cev roj ntsha Hmoob, kuv sawv cev ntawm txooj cag Hmoob yuav tsum hlub Hmoob, yuav tsum pab Hmoob, yuav tsum cawm Hmoob, yuav tsum pov puag Hmoob, yuav tsum keeb Hmoob, yuav tsum txhawb Hmoob, thiab yuav tsum tuaj Hmoob, thiaj yog ua Hmoob nom thiab ua Hmoob qhev. Tsis yog li ntawd ces yog ua Nplog nom thiab ua Nplog qhev xwb, tsis yog Hmoob nom thiab nom Hmoob. Txawm peb Hmoob yuav ntoj neeb nthuav yaig thiab yuav hu plig npaum twg los Tsab Hawj Nyiaj Pov, tsoom fwv Nplog liab moj zeej no, ntsuj mam huab xyw plig uas yog Hmoob thawj thiab tag lawm, tsuas tshuav lub cev qhuav lawm xwb mog peb Hmoob. Xya, Tsab Hawj Nyiaj Pov, tsoom fwv Nplog liab hais tias peb Hmoob yog tsim txoj kev phem los yog kauj kas haib, kom Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog liab paub tias peb Hmoob uv thiab thev tsis tau. Tsis xav pom tus Tsab Hawj Nyiaj Pov nrog tus tsoom fwv Nplog liab muag teb muag chaw thiab tus Nyab Laj liab noj teb noj chaw. Txoj kev ua phem thiab txoj kev ua qias no ntxiv lawm. Peb Hmoob yog sawv los cheem thiab sawv los kho tus kab mob kev nkeeg hauv daim av lub teb chaws Nplog no. Leej twg tsim txoj kev phem yog kauj kas haib, thiab tsim txoj kev zoo yog kauj kas dis ntawd, tsuas yog peb Hmoob thiab pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg hauv daim av lub teb chaws Nplog no thiaj yog tus paub zoo thiab thiaj yog tus txiav txim tau xwb. Yim, peb Hmoob yog ib tug pej xeem Nplog, neeg Nplog nyob loj hlob hauv daim av lub teb chaws Nplog no. Peb Hmoob muaj txoj cai thiab ua raug txoj cai, sawv los tiv thaiv tus kheej uas yog ib tug pej xeem Nplog yam meej tseeb, yog ปกป้องสิทธิพลเมือง, tiv thaiv pov puag daws tso peb Hmoob pej xeem Nplog txhua txooj cag neeg thiab daim av lub teb chaws Nplog no, kom dim tawm ntawm txoj kev phem txoj kev qias, thiab peb Hmoob muaj txoj cai, ua raug txoj cai sawv los txeeb ntaus thiab tua daim av lub teb chaws uas tsis muaj tswv thiab tsis muaj tug no, kom paub tias txhua ntsug rog xeeb tshwm muaj heev neeg, txhua ntsug rog xeeb tshwm muaj kev puas tsuaj tuag neeg, thiab txhua ntsug rog xeeb tshwm muaj tus yeej thiab tus swb. Tus yeej ces yog tswv, tus swb ces yog neeg phem. Ntsug tsov rog yuav tshwm sim los txog sai sai tom ntej no. Hauv daim av lub teb chaws Nplog yog ntsug tsov rog ntawm peb Hmoob, tus tsoom fwv Nplog liab muag teb muag chaw, thiab tus Nyab Laj liab noj teb noj chaw kom paub txog. Kawg no, ua tsaug rau Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog liab. Yog Hmoob ua moj zeej rau Nyab Laj liab noj teb noj chaw. Muaj koj peb teej Hmoob Tswv Ntuj Txheej Tiam 21 thiaj tau tuaj rau hnub no, thiab tus kab mob kev nkeeg hauv daim av lub teb chaws Nplog no huam loj hlob zuj zus. Peb teej daws tso luaj pua teb chaws rau peb Hmoob, los yog teej Hmoob Tswv Ntuj Txheej Tiam 21 nyob hauv daim av lub teb chaws Nplog no sawv los cheem, sawv los kho thiaj yuav tag. Npaj siab thiab tswj sia nrees tos, tom ntej yuav los txog sai sai no, yeej yuav tau sib ntsib sib pom. Tsis yog zwj thaj 29 ces yog zwj thaj 30 xwb. Pab tshaj pab xa mus rau peb Hmoob kom hnov thoob, thiab mus kom txog rau Tsab Hawj Nyiaj Pov tsoom fwv Nplog liab muag teb muag chaw. Moj zeej tsis muaj ntsuj mam huab xyw plig Hmoob kom tau paub thiab tau hnov. Ua tsaug, zwj thaj 22 lub 2 hlis xyoo Keeb 22. Hmoob txawm nyob qhov twg los peb yog Hmoob. Peb lub npe Hmoob nyob teb chaws twg los peb yog Hmoob. Sib puas xwb pw, sib hlub sib hlwb nawb mog peb Hmoob. Kom lub npe Hmoob muaj suab nrog luag. Hmoob txawm nyob qhov twg los peb sib hlub. los peb sib phooj sib pab txhawb nqa kom peb vam meej. Peb yog ib haiv yuav tsum sib hlub peb thiaj haum xeeb, kom peb haiv neeg muaj koob nto npe. Hmoob, peb yog Hmoob.